Helo, Alice Hopkin ydw i. A Fion Hughes ydw i, a da ni'n gweithio i tîm addysg cyfreithiol Cymru. Da ni yma heddiw i egluro sut allwch chi a'ch grŵp addysg gymryd rhan yn ein hymgyrch Miri Mes. Mae cwpl o gamau i'w ddilyn, ond peidiwch â torri calon, da ni yma i helpu os da chi angen. Yn gyntaf, anfonwch chi e-bost atom i roi gwybod bod gennych chi ddiddordeb cymryd rhan. Fe fanon ni becyn cyfrestru, sydd rhaid chi cwpl hair ffurflen yma, a hefyd canllaw hafodol Miri Mes atoch chi. Nawr mae hi'n amser i mynd trwy tu allan. Ewch eich grŵp am dro am amgylch eich ardal leol a dawch o hyd i goed yn derw mes coesynog neu ddigoes. Ddim yn siŵr beth mae hynny'n golygu, o peidiwch â phoeni, mae canllaw gennym ni i helpu chi ddod o hyd i'r coed iawn. Llenwch a dychwelyd y ffurflen gofrestru fel ein bod ni'n gwybod mwy am eich coed a ble mae nhw. Cofiwch gael caniatâd ysgrifenedig gan y tirfeddiannwr cyn i chi gasglu. Ar ôl i ni dderbyn eich ffurflen gofrestru, byddwn ni'n anfon sachau a labelu i chi ar gyfer eich casgliad. Mae'r rhain wedi cynllunio'n arbennig gyda tyllau awyr fel bod y mes y gallu anadlu a groesi. Nawr, ewch ati i gasglu. Cofiwch bydd y mes gorau yn fawr, yn aeddfed a heb ei gnoi. Gwnewch yn siŵr eich bod chi'n gadael rai ar gyfer bywyd gwyllt hefyd. Tra dych chi allan, beth am roi cynnig ar ein gweithgareddau? Mae gen i gweithgareddau sy'n ma hadau'n gwasgaru, sut i fesur coed, faint o charbon sy'n eich coeden. Ewch amdani. Ar ôl i chi fagio a labelu eich mes, ewch yn nhw i un o'n swyddfeydd. Byddwn ni'n ei danfon nhw wedyn i'r weithrinfa goed, lle gallen nhw ddechrau tyfu'n goed nethol. Dear. Oh, dear. Okay. Sorry.